zoo, hnub no peb tuaj txiav kav zaub nyuj na. Peb yuav tuaj cog zaub nyuj na. Txiav hnub no ib hnub ces tag kis peb tuaj cog. Hnub no peb txiav zaub nyuj thiab. Txiav zaub nyuj peb txiav no. Cov ntsej muag tab hu kuv. Zoo los saib peb tus tub thiab peb tus ntxhais no na, ua hauj lwm na. Hnub no cov no ces yog peb cov Hmoob toj siab cov nyiaj na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Cov no ces peb muab hu nyiaj no, cov no rau qhov tias peb cog zaub nyuj ces peb txiav cov no coj mus cog ces yus nyuj yus coj mus muag tau nyiaj ces peb hais tias cov no yog nyiaj. Yuav tau nyiaj ces yuav tus tawm ntawm cov no los na, cov kav zaub nyuj no na. Peb thauj laib los ntau kawg nkaus ib pawg no na. Tsom rau peb saib na. Peb cov Hmoob nyob toj siab na, tseem ceeb mas yog peb cov nyob rau teb chaws Nyab Laj tsis muaj av cog na, tsis muaj av yug nyuj yug twm na. Ib yam Hmoob Nplog mas av dav dav mas tso tau hav zoov xwb los yeej tau na. Peb teb chaws Nyab Laj no ces tsis muaj av ces neeg coob coob ces av tsawg tsawg ces tsheej pawg tsheej pawg no los ces cog ib thaj thaj ces cab nyuj tuaj ces txiav los muab nyuj tso noj hauv, txiav nyuj noj tas ces rov qab muab ntov ces tos hlav tuaj ces rov qab cab tuaj noj dua yam ntawd xwb na. Yog tias tsis cog no ces zaub tom hav zoov xwb tsis tau nyuj noj li na. Nej saib ob tug no ua hauj lwm na, txiav li no. Me nyuam tub no ces nyob tev plhaub na, mas plhaub no tev ces nej cog rau av ces nws thiaj tuaj sai na, thiaj hlav kaus sai na. Tus me nyuam ntxhais yog tus tswv lub YouTube no, tus no ces tab tom txuav na. Txuav ib pawg pawg no na, ces tas ces tag kis ces peb nqa hlau tuaj ces peb coj mus cog na, ib pawg ntau li ntau. Peb cog qhov no puag pem na, tso daim teb rau peb saib na. Cog qhov no mus no puag pem cov kub kub hnyiab no los na. Tag nrho cov no los rau tim no kuj tsis tau ntau thiab, kuj txaus li xya yim leej cog ib hnub xwb na. Qhov no thaum peb tuaj luaj ces yog peb tsib leeg na, tsib leeg peb luaj ib hnub nkaus na. Yog qhov no pem xwb na, me me xwb ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Peb yuav luaj qhov no mus nto plaws puag pem lub pob zeb puag pem tiam sis tuaj txog saud ces tshav tshav kub ces sab sab ces tub nkeeg thiab ces tsis luaj na. Peb cia li txum li tsis luaj, peb cia li lam luaj li no cog li no lwm xyoo tso mam cog dua na. Ua hauj lwm li no xwb. Ces mus txuas los tsis tev, tsis tev nej paub hlav. Tsis tev mas hlav qeeb tias. Ces muab tsom li no rau peb saib na, cov Hmoob nyob rau pem toj siab na. Tseem ceeb mas cov Hmoob nyob toj siab tej zaum lawv yeej cog cog yeej paub paub na, tiam sis qhov tseem mas yog cov neeg nyob teb chaws nplua nuj na, nyaj lawv tsis tau cog lawv kuj tsis tau paub thiab na qhov ntawd. Tus paub paub los kuj paub, tus tsis tau paub los kuj tsis tau paub thiab na. Ces coj peb los saib na, los saib lub neej nyob toj siab seb zoo li cas na. Yog tias nej leej twg los saib zaj video no lawm no, pom zoo thiab nyiam thiab no, thov pab txhawb nqa thiab pab koom thiab na. Peb pab sib pab saib mus lawm yav tom ntej na. Es muaj dab tsi los kuj xa tuaj rau peb tau saib thiab na, peb thiaj paub hais tias nej nyob lub teb chaws twg thiab nej ua noj haus li cas thiab na. Peb lub teb chaws Nyab Laj nyob rau Theej Huav los yog xeev Theej Huav, Huam Lav no ces peb yeej ua liaj ua teb noj zoo ib yam li no xwb na. Cog zaub nyuj, tej cab nyuj mus noj tom tej hav fab, tsis txaus noj ces cog tsawb, cog tsawb ces cog zaub nyuj, zaub nyuj tsis txaus ces cab nyuj mus noj hav zoov. Tiam sis hav zoov ces tsawg tsawg xwb ces tsis txaus noj ces peb kuj coj mus yug tod thiab peb kuj cog zaub li no thiab na. Thaum twg peb cab mus noj tom hav fab hav zoov tag lawm ces peb kuj cab no noj zaub nyuj li no na. Ces muab cab mus cab los li no, xyoo dhau xyoo hli dhau hli li no xwb na. Ces kuv los tsom peb saib li no xwb na. Nyob zoo nej ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Tag kis peb tuaj cog no ces peb mam li muab tso rau nej saib. Nyob zoo nej ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, peb mam sib ntsib dua lwm zaus na. Nyob zoo nej, thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab khwv dab tsi los kom muaj dab tsi, kom tau txhua txhua yam raws li yus lub siab xav na. Ua me los kom tau ntau, ua ntau los kom noj tsis tas na.